Ағбандағы «Эксперименто» музей тӧстелгеннең пеер алтынҷы чылы наа музей туразында ӱзінҷі кӱні тоғынча. Мында орын читкіҷе. Пір саңай кӧп ниме кӧзіт пирерге чарир. Сағам чон хайиина 100-ке чағын аймах ниме ноо сығарыл парған. Пасхазы тоғысха тимнелче. Экспериментальный наукалар музейінде кізі ӱзӱлбинче, улам на ӱгредіг чылы тузында. Школадаң сығара кил парған соонаң оолах-хызыҷахтар іҷе-пабаларынаң хада чиде салчалар. Пасхаларын чӧптепчелер, пола-пола роботтар чығар кирекке саңай тартыл парыбысчалар. Пу кӱн мында Таштып аймаандағы Чоғархы Хурлуғас аалның кічіг чуртағҷылары читі хызыҷах ааллады. Оларға мындағ сыйых ит пирген республиканың национальнай паза территориальнай политика министерствозы. Ол пу кічіг аалны позының хайиинда тутча. Индіркі Хурлуғаста мының алнында пис-алты ла кізі чуртаан. Пӱӱн орындағы чон саны аймах чирдең кӧскен сӧбірелер салтаанда 10 хатап ӧс парған. Ағаа хоза олар аалдағы чуртаста чӧптіг тудынып, пос кӱзінең иптерге харасчалар. Палаларның кӧмезі кізі город чуртазының сіліг марат сағын кӧзіт пирерге. Аның ӱчӱн зоопарксар, пӱӱн музейзер, кинотеатрзар апар килебіс, чтобы олғаннарның кӧңнілері чахсы пол парған. Олғаннарның кӧңнілері чахсы полза, іҷе-пабаларының идӧк чахсы полар. И пістің сағызыбыста, чтобы чуртас ол кічіг аалларда даа, иң не ӧӧн сағыс, чтобы кізілернің кӧңнілері ачых-чарых полар. Национальнай паза территориальнай политиканың наа министрі тоғыс хоостыра иң пастап Чоғархы Хурлуғассар чорых тутхан. Че аның холында Таштып аймаандағы паза пір аал, Улуғ Арбат. Амды андағы чоннаң тоғазып, оларға полызар чолларны кӧргілерге пӧгінче.